Presentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Lunes na pagkaaga. Medyo pwerte po ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sa paghampang niya to kan kasaributan na ang mahal na Diyos ang permi dapat niya tong ipigpainot sa gabos. Ipagpasalamat niya to ining maray na kaaldawan asin padagos kitang manarig. Sa mahal na amang Diyos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kumpleanyo. Programa na tabi man at tingog kan banwaan. Minalaom tabi na yaong po kamo dyan. Nagpadagos man ang paghinanyog. Pati na po ang pag-imbitar mi man na magsarabay-sabay kita sundo alas 10:30 an udto. Mantang kamo dyan, lalong-lalo na po sa mga nawalat sa harong, naghanda na gayud kan pangudtuhan, o busy na dyan sa harong, paglinig, gabos-gabos pag-asikaso, sa mga nasa tiyendahan, yaon yan sa trabaho, ano tabi na nakamonitor man gayud, either sa AM band, lalong-lalo na sa AM band, maging dyan sa broadcast mi man tabi internet worldwide netwide. Yung mga drivers nakamonitor man sa pribadong vehikulos. Sarabay-sabay na po kita an sa tuya dyan na security guards na barkada. Nakapwesto sa manlain-lain pong ahensyas imaging pribadong establishmento. Mabuhay kamo security guards. Wellness break ngunyan Chief Tech Ramir parang 1 week, but this covers only yung sa public schools. Tamay nagapot sa sakuya yung mga private schools, parang igwanin mga private schools na nagdiretso kan pagpaklase. Ewan ko ba tabi paki-confirm daw dyan sa tropa kung igaw mga private schools man nagagunyan, and dyan sa DepEd kung ano man ang gadaan coverage kay ni. Tama ba? Gagabos ba public and private schools ba yon yung wellness break? Good morning tabi. Tingog dakan banwaan, magiging katuwang tadyan ang Mega Force Patrol si Pading Jimmy nakaredy na in fact ang samuyang chief reporter. Padingal kumpadreng Jomar, and syempre si Joshua, si Karen, asagkod si Angel, sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control yaon dyan ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom nag-aaso-aso ang pagsumada pag-abang kan mga istorya nanginginot, the ever reliable, talagang diretso, walang sukuan. News Director Mardela, katabang ang samuyang madam si Madam Shia Leron, Jen Matthew Baliran, Nicole Angloriani, Gimos Barrios, an sa indang mga pinagsusururat na bareta nagkakadarangog nindo kung may newscast asin major news break digdi sa DCGB, and nagkakabara sa nindo yan dyan sa official social media platform kan DCGB, ang DCGB News Online. May broadcast man kita sa internet, nahihiling kita sa internet, nadadangog pa sa radyo. Ang yaon dyan na minalusot kan samuyang broadcast sa internet lanes worldwide. Jerome Nico Martinez, ang champion yung sa indong team, yung champion ba sa Intercolor, tama ba?
Bako, paday, patapos na ba yun? Ada pa kikwandig di sa tuyang whiteboard. Pag ipipa sa kay Jerome Ambula, bibaldis na kang scorer duman sa scorebook ang 2 points or 3 points. Ano ba? Anong color ba kayo, Jerome? Naringawan ko kasuhapon na. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ayun, nag-advance na kamo sa kampyonato. Naghalat na lang kamo kan magiging kalaban. Di maray nga ni mo ta dai na nagkakawat so emeritus. Senior Director Emeritus. Dai na takon nagkakawat ito nako sus Mario Joseph naman kahirak, kahirak kang tininda. Yan, may istorya muna kita sa luwas. Idiretso tatulos ang informasyones dyan sa palibot ha. Tanganing magkaararaman ta ang mga pangyari dyan sa palibot. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Aramon tadawan sa iyang darang informasyon. DZGB, On the Spot Report. Chief Jimmy, good morning tabi pa di. Go ahead na. Yes, salamat tabi pa di maray na aga sa mga barantabay. Location niya tungon yan digdi sa barangay Sugkad sa Banwaan kan Pulangi. Back to back ang mga activity sa mga oras na ini. Dahilan sa digdi bubukas ang AI for AI tabi pa di. Ang Oho. AI for AI, gustong sabihon, Albay Institute for Artificial Intelligence. Albay Institute for Artificial Intelligence. Magiging hub ini, sentro ni na mga research, mga teknolohiya, innovation, wisdom, creativity, and kadakol pang iba na iyo ini ang parte kan pag-improve kan sa tuyang mga sistema sa paginin artificial intelligence tabi pare. Bisita digdi natural Mayor Giselle Salceda, Congressman Adrian Salceda, former Congressman 2nd District Joey Salceda, members kan Sangguniang Bayan, DICT Region 5, CHED, TESDA, Sinkadakol Pangiba, and nagtataram sa ngunya, natural yaon man digdi si Sir Cedric Daeb. Tawan niya to in point of view tabi pa di, an activity ngunyan, primero, ining ceremonial signing, deed of donation of lot to LGU Pulangi for Disaster Risk Reduction Training Institute, LTO Inalbay Institute for Artificial Intelligence. Kung parte yan tabi pa di sa activity. Ang ikadua, iyon yung inauguration kaining AI for AI, and yung pantulo, iyon na nga nining sa LTO in Albay Institute for Albay Intelligence. Saro lang ining building tabi pa di, pero magkairibang sarong building, pero iba-ibang department. Yaon ang land transportation, yaon ang Albay Institute for Artificial Intelligence, and yaon ang DRR Training Institute. Yun, sa sarong kunyan, sa sarong edifisyo. Tulong division ini tabi pa di. Diyan sa Barangay Sugkad. Barangay Sugkad kan Pulangi. Iyo. So, dahil paaram kung ano talagang kuang konsepto later on, kung ano ang magiging benepisyo kay ni sa mga Pulanginyos, Albayanos, partikan serbisyo kay ning AI for AI, na first time niya to ini na
nadangog digdi sa probinsya ni Albay. Dangogon ta daw si Kwan, si Sir Cedric Daep. Our idea that Pulangi is ready for the future. Your presence this morning is a profound affirmation of our shared commitment to progress. We recognize that the world is changing at a breathtaking pace, driven by digitalization and AI. This institute is our definitive response, an assurance that our local workforce and youth will be equipped with future-proof skills right here. This AI Institute is a beacon of hope and opportunity. It is designed to be a center of excellence that will provide training in AI and emerging digital technologies, benefiting everyone. From our ambitious students to our dedicated virtual assistants and local entrepreneurs. By planting this seed of innovation here in Pulangi, we are solidifying Albay's position as a growing innovation hub in the Bicol region. And I think not only in the Bicol region, but in the entire country. To our national partners, thank you for your trust and support that made this dream a reality. We are immensely grateful for your partnership and for recognizing Pulangi's potential to serve as model for AI readiness nationwide. Let us all cherish this moment of unity and purpose. This is the first step towards transforming local lives through global technology. We are excited to embark on this journey with all of you. Please enjoy the rest of the program and the significance of this groundbreaking event. Maraming salamat po. Okay, so yan. Pwede, at least nakakuha na kita ki-ideya, advancement ini kan na teknolohiya sa makabago modernong panahon niya to, mapapakinabangan ini mga abot na panahon, sabi pa de. Isabay ay kuwan ko, habol ko pala, yaon mandigdi si BU President Baby Boy Nebres. And iba pa na mga ahensya ni na gobyerno may relasyon dito sa aktibidad manungod sa artificial intelligence tabi din. So yan ang una. Ano sa to yung mga information pa di. And siguro taod-taod kung magtaram ining sara Congressman Salceda, former Congressman Joy Salceda, ma-pick up niya to kung ano ang mga mensahe nila para sa mga Albayanos. Wala, na. Instrumental in pursuing forward programs that promote education and technological innovation. But welcome our service. Ko na. Ko tadalogod pa din eh. Dai ka ba ning ko pa? Okay na, go ahead. Go ahead. Kaya pa sa oras. Thank you, Jerry. To my mentor, a man of constant love and service for the people. And kindness, of course. Former Congressman and Governor Joey Sate Salceda. Today, good happy birthday, Morgan. And thank you for the gift for Pulangi and for the people of the Albay. Of course, we have here, together with us, our distinguished representatives for the 3rd District. We have here Board Member Juan Miguel Bongbong Salceda and Board Member Manny Ribaya, together with the local officials of Pulangi, headed by our very handsome and active Municipal Mayor, Honorable Giselle Richard Salceda. Together with the ever energetic Vice Mayor and the Sangguniang Bayan of Pulangi, Vice Mayor Cherry Melo Zampal, Councilor Anong Aribe, Councilor Nong Zamora, Councilor Mark Sabando, Councilor Bernie Brungano, Councilor Rizaldi Richardo, and Councilor Alan Florin. To the department heads, of course, to our esteemed guests,
Kasama po natin ngayon ang Executive Director AI for AI, Sir Christian D, our Project Technical Staff, Sir John D. Recto, the Administrator for Albay Arts and Foundation, Rom Candaza, OIC Chief Carmel Valencia from CHED, Ma'am Rachel Casimiro, TESDA Sir Alan Venus, from Bicol University, our President Dr. Baby Boy Benjamin III, and of course from my alma mater, the Dean of Bicol University Pulangi Campus, Dr. Mary Joy Katangi, to the PCC Administrator, our President Alexander Claren Chokya, sa inyo pong lahat na nandito. Isang maganda at mapagmahal na araw sa inyong lahat. Alam niyo po ang brand ng Salceda leadership through all the years in our years in public service na tumutulak sa kultura ng Albay is readiness, preparedness, pagiging handa sa kahit anumang crisis, sakuna o mga challenges na dumadating sa ating buhay o dito sa ating probinsya. Because mostly, first and foremost, Albay is exposed to disasters and development. Far beyond our scale and wala po tayong choice kundi maging handa. The real word is to be prepared. Kaya ngayong araw, bibigyan po natin ng dalawang institusyon para sa kahandaan ang probinsya ng Albay. Ito pong DRR Training Institute at ang Albay Institute for Artificial Intelligence. Ang isa para sa mga sakuna, laging napapadpad sa Albay, na lalong lalala dahil sa climate change. Ang isa, para naman po sa pagbabagong idinudulot ng artificial intelligence. At sa puso po ng lahat ng ito, ang meaning lang po nito is dapat may control tayo kung ano yung mangyayari sa atin. Hindi yung hahayaan lang natin kung ano yung mangyayari sa atin once na nandito na ito. Yan din po ang mind frame na dala-dala ko po sa Kongreso. Bilang inyong chairman ng Special Committee on Food Security, noon po kasi ilang bill lang ang naibigay sa komitiba ko bago pa man po ako naging chairman. Pero dahil ang Albay ay model sa readiness, preparedness, pinalawa ko po itong mandatong ito sa aking komite. Food security is the absence of food insecurity. Lahat. Nakasalikod ko kaya. Gusto ko, nakikita ko ka muna. Kay-storita ka mo. Para po mas naintindihan ninyo kung ano kan ibig kong sabihin. Kato pong mandato, katong mindset na tinara ni Uncle Joey, na siya po kang governor na ito. Zero casualty ng Albay. For disasters. Tinara ko magkakato sa committee ko, sa Kongreso, bilang the special committee, chairman of the special committee on food security. Ang gusto ko po, prepared man kita pangabot sa food security. Walang food insecurity. So, magpun sa climate change, sa pagkakulang ng mga bagong farmers, sa mga kuswana, kumbaga, they are not leaning to agriculture. Kapagkakain ng mga cartel, sa pag-hoarding ng mga bugas, sa mga produkto ng agrikultura, o problema natin sa access sa pag-serve, ito ay risk. These are risks that we should be prepared for. Hindi po dahilan sa taong bayan na tayo po ay hindi nakapaghanda. We should be prepared all the time. And these are not simple risks. By being ready and capable, we can turn them into opportunities. Doon po sikat ang Albay sa DRR nung governor ng Asianto Joey at sa ibang bansa, making this a big contribution to tourism sa pagpapalakas ng boses ng gobyerno sa nasyonal. Kilala po tayo sa zero casualty doctrine na sinimulan po ni Governor Joey dahil nagpakita tayo ng kakayahan na tulungan ang ating mga sarili tuwing may sakuna. Nagkaroon ng mga foreign donors, investors, at kumpiyansa sa tumaya sa Albay. Ngayon, nasa kalagitnaan po tayo napakabilis na development sa AI. And this is very alarming.
siguro for most of you who don't know or who don't feel this, artificial intelligence is rapidly nakilip po kami technically sa ating komunidad, sa ating mga pagkabuhay. Pagka di po napabayan tayo, artificial intelligence has the potential to wipe out ang mga trabaho kahit hindi kita ready, hindi po kita handa. Pero, kung kita po handa, at maging eksperto sa AI, ang maraming ng mga tagalbay, this will be another opportunity for our local economy to expand. Sa ngayon po, grabe lang yan. Sa wala po, nag-ayat po kita ng tabang sa AI Institute na bumuo po ng programa na makakatulong sa edukasyon, sa agrikultura at sa social service delivery. Sinimula na po ang training ng LGU staff at district staff sa service delivery. At sa mga susunod na linggo, magsisimula na po ang AI program para po sa TESDA. Gusto ko rin po i-congratulate si Mayor Giselle, Vice Mayor Cherry at ang buong konseho at ng LGU Pulangi dahil first tinatangki po itong AI Institute as a local government program and reform. Kayo ata ang may pinakaunang ordinance institutionalizing the artificial intelligence. Kaya congratulations po, LGU Pulangi. Siguro po we may be not the first, pero one of the first in the country na kayo po ikali. Dahil pa po kitang ipon ihapon. Alam nyo, ang Pilipinas, kalawat ng maripag-abot ko lalong-lalo na with the integration of artificial intelligence. So, karamihan po ng gamit natin sa AI sa Pilipinas ay upang may shortcut lang ang mga school project. Gumawa ng memes at magsulat ng mga opinion sa social media. Hindi pa po gaanong nagagamit ng ordinaryong mamamayan ang AI sa kapakipakinabang na paraan. Kaya po, papaguhin po natin yan. Po? Kung may parapatan ako, man pati ako rin po lang yung pag-message. I'm never good at reading script. Okay, so yan pade, at least nakakuha na kita kay IB sa kunano nata na ibugtak ini digi sa Pulangi sa Albay na Albay Institute for Artificial Intelligence. Parte ni scan na mga antisipasyon, preparasyon sa mga maabot na futuro. Yan tabi pa ang pare kan na mensahe ni 3rd District Congressman Adrian Salceda sa aktibidad digdi sa Sugad Pulangi Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, Pading Jim. DCGB On the Spot Report. Alik dyan sa Pulangi. Jimmy Nasalita On the Spot Report. O di tangani na saramaan sa tuya na pag oro istorya dugtungan ta iya na report ni Chief Jimmy bago kita mag initial break ngunyan sa Tingog Kanbanwaan kasuhapon I happened to be there naka-attindir kita sa selebrasyon kan kumpleanyo ni dating congressman and dating gobernador Joey Sarte Salceda sa Gamboas Orchard diyan sa Malilipot sa Premier Distrito Canalbay. Nagtaigo dumaning simple gathering man sana yung grupo tabi 3rd District yaon duman in attendance siyempre mga nagkakaperang ilihidong opisyales. Nahiling ko duman si Alcalde Vic Perete kan Daraga and all others igwang mga taga 1st District man tabi na mga opisyales man from barangays and yaon si Vice Mayor Cherly Melia Sampal Kampulangi naturalmente Sara Congressman Giselle
Mayor Congressman Adrian and Congressman Adrian, Mayor Giselle, then si Board Member Kongkong Salceda, Sara Dr. Cedric Daep, yung Chief of Staff, si Sir Nong Rangaza, yaon man duman, tabi gabos. Sara Board Member Milabal, Board Member Attorney Melissa Abadeza, si dating Board Member Ziga, yan, yaon duman. And so mga yaon po duman in attendance. Now, pagtaram ni Congressman Joey na Salceda, saruiyan sa natawan niya po nin focus ining AI for AI. Gustong sabihon, AI, Albay Institute for Artificial Intelligence. The first of its kind iyan siguro sa Pilipinas. We stand corrected kung igwanan iba pang mga araw ka na AI Institute sa Pilipinas. Pero as far as I can recollect, tabi, parang ini ang kainot-inoti na AI Institute na maniugutan na i-estabilisar ninsarong lokal na gobyerno, ninsarong congressional district. In particular, dyan po sa tercer distrito. Maniugutan iyan, tinabagan ng husay ni dating Congressman Joey and siyempre, nara Congressman Adrian Salceda, nara Mayor Giselle and all other stakeholders na maibugtak iyan. Now, pinag-expound in a nutshell ni Congressman Joey Salceda ang relevance ka ini. Pasimplihon niya to ngunyan bagatabi ang buhay ta individually and collectively as a community. Dai na po talaga makakalikay na dai makakonektar sa information technology. Yaon na kita sa highway, subuhay ta, ilinaog na sa information technology highway. Gabos na gustong sabihong kayan, gabos na aspeto kan sa tuyang buhay, more or less, gabos na aspeto kan sa tuyang buhay, nakadepende na po sa information technology. And ang information technology, every minute, bako Jerome, si Jerome, saro ini sa mga nagtututok talaga sa development in information technology. Halos every minute baga Jerome, igwaning inobasyon sa information technology highway, igwang inobasyon. One of which is ining AI, ining artificial intelligence. Nakadepende na dyan ang tao, daita na malilikay na talagang konektado na ang sa tuyang everyday living dyan and in so many aspect ang sa tuyang komunidad, ekonomiya, teknolohiya, edukasyon, panahon, agrikultura, defense, agabos. Ang AI will no longer be a threat sa buhay tata. Ibabaga pa pinagkukonsiderar na threat ta igunin mga maa-affectar na sektor kan sosyudad na mawawaran ng trabaho or madi-displace na sektor kan komunidad. So, diit po sutawo na an minaako na talagang kaipuhan ta ng artificial intelligence. Ano pining artificial intelligence? Iyan po ang saro sa mga teknolohiya na trabaho kan tao, halimbawa sa pag-analisar kan panahon. Sabi ni Congressman Joey, ang artificial intelligence ngaya magiging katabang tanaiyan sa sarong ehemplo sa kung paano kita na nakakakonektar na sa artificial intelligence kita bilang persona and bilang community sa weather na sa natabi sa panahon. Ang artificial intelligence now has the capability to determine kung saan ang makusog na ibubuk na oran, kung anong oras, sain na lugar, anong aldaw.
kung sain mabulos ang baha, ang volume kan baha, gabos-gabos. Yan. Now, ining artificial intelligence, naaanalisar na, nuarin ang pinakamainit na panahon na sa tuyang mamamatean. Now, pag igwa na ka na AI na nagdideterminar ka yan, pati sa agrikultura tabi, matatabangan na, maaaraman na, arin ang pinakamainit na panahon. Umaaraman na kan mga parauma, da itango na itatanuman araw ka ining klase na pananom na bako heat resistant and bako heat resilient. Di ko na duwa ng bagay ito, agrikultura, buda panahon. So sa panahon sa weather. So makakaprepara na po kita. So kaipuhan na dyan tabi na makasabay ipreparar na an sa tuyang komunidad sa paagi kan pagbugtak naan kan Albay Institute for Artificial Intelligence for us to be well equipped. What is it there inside sa AI? Training Institute po yan on how to use and how to go along with it. Diyan po sa Tercer Distrito kang Albay, and ay nangangahulugan po na iyan para sa nasa mga taga 3rd District. It is for the entire province of Albay, mayormente, and siyempre sa iba pang mga lugares digdi sa Kabikulan na pwedeng magpasiring dyan, aakomodaron po. There will be trainings dyan, lectures, workshops, gabos-gabos po. Talagang dahil nakita po makakadetach sa AI. So, very advanced po, o ang bako nga ning advanced, kundi sisabayan kay puwanta ng sumabay, ipinagbugtak yan dyan na dating Congressman Joey Salceda with, siyempre, the efforts iyan kan presenting elected officials dyan sa 3rd District o Albay, sara Congressman Adrian, Mayor Giselle na Salceda. So kaipuhan ta na po yung tabi ipreparar na sa tuyang komunidad, taday na kita makakalikay tabi dyan. Yan. And kanayon yaon dyan so DRR Training Institute man tabi, Disaster Risk Reduction Training Institute. I-connectar ta naman sa AI, yaon na nga yan so panahon sa weather forecasting, and then sa gabos-gabos. Now, ma-training na, na-determinara na so mga klase kan nature kan bagyo, so pagdalagan kan bagyo, gabos-gabos, yaon naman yan, connected na po sa satuya manabuhay yung artificial intelligence for us to be ready sa kung ano man na mga klaseng sabi na nga ni, kalamidad brought about by climate change. And there goes, malaog na dyan yung artificial intelligence. In what way? Sa pagdeterminar kan klase nin bagyong maaragi, maarabot, maridevelop, mga super typhoons na baga. Naaanalisar na po yan kan artificial intelligence na nagiging katabang kan sa tuyang gobyerno, lalo na kan sa tuyang mga state weather forecaster. So, makaka-training na kita dyan sa DRR accordingly susugduman sa inputs na ipigdadara po kan AI, artificial intelligence. Yaon na po dyan sa pulang giiyan. In one setting and in one sitting. Yan. One setting and in one setting. So yan po ang concept tabi na pinag-explikar ni Congressman Joey manungod po sa bagay na yan na pinag-iinaguraran sa Pulangi sa Tercer Distrito. Sayang nga ni kung ako na sa bilog na kundi sa bilog na probinsya ni Albay na yan diyan lang ibinugtak po siyempre sa 3rd District sa efforts yan na Congressman Adrian, na Mayor Giselle, buda ni former Congressman Joey Sartesat. That's it tabi. And igwa pa yata yan yung LTO taso kunyan man baga so extension office dyan kan land transportation office ta ang Pulangi is a bustling municipality. Ang ekonomiya dyan is vibrant pag nakulbagan pag ang ekonomiya vibrant makusog yaon dyan ang transportasyon because yaon dyan ang
convergence of people nagagamit ng bihikulo, o di pwede na dyan na magparehistro man yung mga yaon dyan na mga may sa dirining vehicles and all other areas sa 3rd District na harani dyan sa Pulangi. So yan po tabi ang kunyang ang konsepto, and it will be operational na soonest pagkatapos kan inaugurasyon na ayan tabi. Ano? Okay. Oras Pilipinas, may nagaparaharapot man tabi sa tuya kaso na kaagi pang Biyernes, Sabado, sagkod ko niya na aga bago kita magprograma. Ano ini pong nangyari naman kay Gobernador Noel Rosal so pagka-disqualifikar baga na ipinagpaluwas ang desisyon kan 2nd Division kan COMELEC sa tuya. Yan po, naiistoryahon ta, naghapot na naman kita po sa mga learned authorities in law digdi sa tuya man na mga iabot kan sources niya to through personal na pagkikipaghuron sa mga abogado and pakikipagkomunikar niya to, pina-explicar niya to what happened, and I will relate it to you as sabi na nga ni procedurally as it is, kung ano nangyari without any political insinuation or kung ano pa man, ipasabot what happened, taarog na naman po ang inabot ni Gobernador Noel Rosal. Oras Pilipinas, halawig po ang parada. Iyan po, promise ang isusunod niya tong tema. Oras Pilipinas, alas 9:39. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tonic Bank. Pamascolone. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan. Pamascolone. Sa Shoppers Home Loan. Pamascolone. Tonic
loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's.
Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. O di inutun tango na lugod ang mga impormasyon tanganing lado-lado kita tabi so mga nakikihuron man na pag-uristoryahan ta ining latest na development na kan Biyernes nga ni na-interview ta naman si Governor Noel duma sa programa ni VP Henry may nagaparharapot man tabi ano so circumstances kayan taod-taod po may mga report pa kita diyan sa luwas pa naka-ready. Importante iyan, nakalinya si Karen Buda si Angel na Mustaza, inutunta si Karen Nicole Ala sa dagdag niyang informasyon sa Tingog Kanbanwaan. Karen Ala, on the spot report. Aramon ta ang report ni Karen. DZGB, on the spot report. Karen, good morning. Please go ahead. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Itig Sibug Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa petsa 4 kan Nobyembre ang sa iya man na ulat sa bayan ating primerong ikasang katusal daw sa pagka-alkalde kan syudad kan Legazpi sa pakipaghuron kan DCGB ni sa alkalde. Inumpirmar kay ni Sir Tio na supposedly nakatalaan ko taon na daw ini magpahayag kan sa iya man mga gagawin na akumpusimento sa laog kang sanggatos diya sa opisina, halaga dahil sa bako kompleto o daian BC Alcalde asin magkaturang mga konsyuhal kan lokal na gobyerno kan Legazpi, itig kansular na sa naini. Kung kaya sinabing medyo buruhalawig pa ang preparasyon kan sa iyang opisina sa mawig din programa na ini, dahil sa digidun ini sa sunod na Martes, Nobyembre 4, sa Legazpi City Convention Center ng Girare ang Saltillo, sa oras na 1:00 ng pagkahapon. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. DZGB, on the spot report. Mientras tanto, si Angel na Mustasa man may dagdag na istorya. Angel Mustasa, on the spot report. Aramon ta daw ang istorya ni Angel. Angel Mustasa, on the spot report. Angel, good morning. Go ahead man. Yes, Sir Pio, good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang kapapong bareta. Posibleng sa mga masunod na aldaw, marealisar na itong supangaturugan man kan mga Legazpeños asin kan publiko na iagi na underground ang mga telco wires kan man iba-ibang telco company sa syudad. Oras na Sir Pio tabi maipresentar na kan Converge asin maisignal naman ang magiging presyo kan babayadan kan iba pang mga telco companies na magamit kan ipigbugtak nindang tubo sa ilaram ka na daga na agihan kan linya na imbis duman sa itaas kan mga poste kan na Aleco. Ini ang payag Sir Pio, so this is the news ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Katakod kan pag-inguwaman kan lokal na gobyerno kan Legazpi na magkaharali ang mga spaghetti wars sa palibot na nagiging kulog naman sa matao ay sore kan publiko. Sigun sa alkalde, kan pandemic time Sir Pio, nag-drill na ang Converge sa may puon sa may boundary kan Daraga at din sa may parte kan Bicol University, pasiring sa Lapu-Lapu, Barangay Lapu-Lapu, pasiring din sa may Gold Street, sagod sa Barangay Buonot, sagod sa may parte kan Yawa River, kung saan nagbugtak naman dapo dyan Sir Pio nin mga tubo para sa underground wiring. Ipinaapod naman kanakaliw sa simana itong mga telco companies kasabayan Aleco dahilan pa sa presente, sindaan nagre-renta sa Alenco para maikabit ang sa indang mga wires. Sinabi ka na alkalde na oras na maareglar naman ang hururon kan mga telco companies, hahagadon niya sa sangguniang panglungsod kan Legazpi na magbilog asin magpasar, min ordinansa para hagadon sa mga telcos na gamitin ang fasilidad kan Converge, kung sa induman naman ibubuktak ang mga wires ninda sa presenteng o sa pagsasabing sa presente, mahibog na Sir Pio ang mga wires na nakabit dyan sa mga poste kan Aleco asin kada bes niya na may bagyo,
dakula ang tsansa na bumagsak ini nagiging peligro sa mga tao asin sa publiko. Nangagunta po Sir Pio ang kabtang kan pakikipagurunta sa alkalde. Converge during the pandemic time, nag-drill na po sila. Doon po naman sa PIO, boundary kang PIO and Daraga. Going digdi po sa Lapu-Lapu. Pag-abot po digdi sa may rotonda, ma-right tabi sa may BPI and ma-left sa Gold Street. Straight going to Buonot. And bago po mag-Yawa River, ma-left po yan going to Bugto. Boundary po giralikan talaga. So ano po ang gini po yung pag-drill duman? Kaya nag-drill po sila, nagtag po sila duman i-facility, tubo, para sa underground wiring tabi. Ngunyan, pinapunta po kanakaging semana ang PLDT, pinapunta po ang DCTV, Globe, Aleco. Dahil arap na po, nagabus po yan ang mga telecom companies na yan, nagre-renta sa Aleco. Ngunyan, since yan naman po ang facility kang Converge, mag-ipo po kita, ordinansa, na utong area po yan, dapat underground wiring na. Dahil aram tama po, na sobrang kapal na ang wiring na nakatakod sa Aleco Post, pwede mag-cause po na every time may bagyo o may makusog na poros patong batabi. Yan. Yan lang po na area yan. So, asahan ta po sa mga maabot na panahon, makiklear po yan. Lastig sabi kong area yan. I-underground po tapos na telco companies na wiring nila. Makiklear po yan. Mawara po ang spaghetti wire with that area. Kasi yun lang po ang may fasilidad kang Converge. And So, yan po, Sir Pio, ay na pagkipaghuron tamang sa alkalde, manungod po dyan sa mga spaghetti wires at sa mga masunod aldaw o masunod na mga bulan, posible na mangyari itong agi naman sa rarom o underground itong mga wires kan mga telco companies. Yan po, Sir Pio, ang mga doon po pong informasyon halos na luwas with Kuya Boy in Mustaza, DCTV. Thank you so much, Angel, sa dagdag na istorya hali man yan kay kay Karen, kay Angel, nakahuron man si Mayor Isha Mismail ali dyan sa luwas. Yan. Salamat, Angel, ha? Angel Mustaza on the spot report. Ilinga daw tabi Chief Tech Ramir, ta medyo maaalanganin gayud kita. Pwedeng ilaog na lang yung mga commercials and pag alas 10 na lang so sa tuyang pag-restorya ta sa totoo lang so sa kuya man na para dangog man digdi man sa tingog kan banwaan po naghahagad manin pabor na may pasabot man so nangyari naman baga kay Governor Noel so disqualification. So taon-taon po yan in our own little way na nasabutan man sa paagikan pagkipaghuron ta sa mga abogados kung ano ang nangyari naman na antabi. Tanganing buwalo man kita ilaog mo na yung mga hanap buhay and after that news break kitang alas 10 and mga hanap buhay pa then mabulta po ang Tingog Kan Banwaan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Malipot si dating Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sa isyu kang lalaugon niya ang buhay politiko. Hasarong entrevista, aminado si General Torre na sa ngunyan wala siyang kwarta para maging politiko. Sigun sa dating hepe kang PNP na pigahalat niya pa ang mandatong itatao sa iya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin kang Philippine National Police. Dagdag pa ni Torre na daipan niya pigi-isip kung ano paan sa iyang mga gigibuhon sa mga masunod na aldaw. Yan ang bareta hali sa Newsbeast. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack
madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne, sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Nasa linya si Pading Armario. Halik dyan sa sayang location. DZGB On the Spot Report. Aramon man daw niya to ang report man ni Padingal. Siguro hunta ang koneksyon. Al Armario On the Spot Report. Kumpadreng Al, good morning! Good morning, tabi Paday location, City Hall. Sa pagkatapos na kan Ondas, Nobyembre 4, ang schedule na ulat sa bayan ni Mayor Hisham Ismael, imbes ngunya na Aldaw Kutana. Ini ang pahayag kan alkalde dahil may mga importante pang bagay na gusto mailaog sa ulat sa bayan ang alkalde, kaya pinagamaray ng pagkatapos sa sanakan Ondas mangyari ang sa iyang ulat parte kan 100 days na pag-sirbe niya as mayor kan Legazpi City. Initialmente, ang mga pigilaw man na highlights kan ulat kan alkalde, iyo ang mga programa na inot naman na napunan kato ni former Mayor Attorney Pido Garbin Jr. na tiga panagos niya. Asin may mga bago man na programa proyekto na pig-introducer sa administrasyon ng niya ni Mayor Hisham Ismael. Alagad ang mga bagay na ni, sabi niya, mas maray ng sorpresa na sana, detalye ka ni, kaya abangan ta na sana yan. Sabi niya, sa Nobyembre 4, ang schedule kan ulat, gibon niyan dyan sa LC3, kung saan dakol na mga imbitado, lalo na mga barangay officials, as iba pang importante nga personalidad na sa iyang imbitaran na iba-ibang sektor para sa ulat sa bayan kan alkalde digdi sa siyudad ni Legazpi. Iyan pa din informasyon live digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Si Joshua nasa linya man. Joshua Bino On the Spot Report. Joshua, good morning. Go ahead, Joshua. Good morning, Sir Tio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na itong pareta, prioridad nila na maiproseso tulos sa sanggunang bayan kan Daragalbay ang propostong ordinansa na iyo ang na ang mabugtap ni na provisional kaya temporaryo na public utility vehicle o kaya PUV terminal sa munisipyo kan Daragalbay kung sa plano nga na ning ibugtak sa barangay Kimantong. Ini ang rason kung nata marikas ang dalagan kan ordinansa ini sabi Sergio sa laog kan sangguni ang bayan kan Daragalbay. Uminagi na ang mga committee hearing sa paagi kan Committee on Lost Roads
sa sangguniang bayan kan Daraga Albay. Asin ngunya na pagkahapon alauna, nakatalaan na initabi sa yung isa lang sa public hearing kung sa indigdiman kadangogon ang mga solusyon at rekomendasyon sa na publiko may kinaraman sa planong ini nagibuhon na ordinansa o kaya temporaryong terminal sa Daraga Albay. Alaunaan na hapon, gibuhon na public hearing ka na ordinansang initabi sa Pio diyan sa Sangguniang Bayan Session Hall sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang ordinansang ini iyo na pinagbubusoy ni Konsehal Attorney Ayan Makasinag asin na suportado ini asin Certified Urgent kan Municipal Mayor Victor Tirete tangani ng may pasar tulos sa sanggunian atin mapakinabangan kan mga nagbabiyahe sa munisipyo kan Daraga Albay ang mas marhay asin magayon-gayon na temporary mo ng terminal sa Daraga Albay, particular na planang ibugtak sa barangay Simantong kung kaya parte kan ng proseso ang public hearing imbitado man ang mga Daragenyos na gustong magdangog kaya may solusyon taod-taod alauna ang pagkahapon. Roger. Yan tabi Sergio ang dagdag datong istorya Diyos Pomino, PCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya. Joshua Bino on the spot report. Sige tabi di buwelta na kita sa tuya po na programa no. Congratulations palang tabi no. Congratulations kay Attila Jean B. Imperial for passing the 2025 mining engineering licensure exam top 8. Yan, congratulations Attila Jean B. Imperial for passing the October 2025 mining engineer licensure exam top 8. Yan, tabi no, congratulations tabi ano. And sabi man ni 4575 maray na aga tabi Sir Pio, maray na aga man tabi yan ano na mga kwanta, mga ining nagpaabot maning informasyon. Okay, mensahe. Now, ini po tabi ano di kan Bernes baga nagputok Webes na banggi nagputok na online yung istorya na so second division kan Commission on Elections nagpaluwas ni desisyon na pinagdidiskwalifikar o pigdiskwalifikar so kandidatura ni Governor Noel kan 2025 elections. Then pagkaaga nagpahayag man parte kan prinsipyo asin kan protocol na pinagusunod po kan DCGB is kuwaanin pahayag ang mga personalidad na nagbubutuan pangaran sa mga mayor na istoryas. So nakahuro na ni VP Henry si Governor Noel may relasyon sa bagay na yan. Ipinaluwas niya man so sa iyaman na lado. So nasa sabuot tabi both sa radyo and sa online man kang DCGB News Online tabi ano. Now, day po duman nagtapos so query so paghanap man kan sa tuya man na mga paraan tabay sa tingog man kan banwaan naghapot what happened ano ang circumstance natata arog kayan ang nangyari naman tabi ano. So nagkunyang kita na itong Sabado Domingo kihumapot kita personal na pakikipaghuron pag-apod sa mga abogados na nakakasabot kan election law and mga layers na applicable man tungkol sa siring na bagay and kung ano ang nangyari mananggad. Now, sige. We will discuss this as procedurally tabi, not politically tabi ano. Procedurally as possible. Tangani po na magiyahan kita na ang informasyon na sa tuyang makuha tama, asin makapagdesisyon kita tama
and masabutan ta kung ano ang nangyari susugpo sa espiritu kan lay. Piga po niya tong rule of law. Tapag nasasabutan niya tong rule of law, dapat ako unta asin magpasumitir kita, taiyan ang dapat niya tong sunodon. Tanganing day kita digdinin kariribukan sa Pilipinas. Day kita magkaigwaning anarkiya na kung ano sa nasusatuyang pagsabot na gusto tang interpretasyon iyon sa tuyang i-insistir without taking in consideration kung ano ang lay, diyan po magkakaigwa nin anarkiya. Kaya dapat masabutan ta. Ano po? Now, procedurally and as squarely as it is, arog po kaini. Kan election baga 2025, di nagfa-file nin mga certificate of candidacy. Titawan bagaan kan COMELEC, so mga gustong magkandidato, senador, congressman, gobernador, vice-gobernador, gabos, alkalde, gabos. Peryodo na makapag-file kan sa indang sertifiko de kandidatura, tanganing makadalagan sinda sa eleksyon na yan kan 2025. Now, saro sa mga nag-file, siyempre, si Governor Noel Ngunyan, nag-file siya kan sa iyang sertifiko de kandidatura kan nakaaging 2025. Pag-file niya kan sa iyang sertifiko de kandidatura, igwa man po ni nag-questionar. Ano? Nag-file nin petition to deny due course. Yan, nagpetisyon. Sarong persona, igwan nagpetisyon na ang apod petition to deny due course. Kumbaga sa simpleng tataramon, pinaghahagad sa COMELEC na day pag-aktibaran itong so ipinag-file ni Governor Noel Rosal na sa iyang Certificate of Candidacy. Yan. Petition to deny due course. Tananata, tanag-file ka ito ta, ang sabi, duman sa petition to deny due course, dai dapat, ang gustong sabihin kan petition to deny due course, dai dapat pag-aktibaran kan Commission on Elections ang sa iyang kandidatura. So nakasaangat baga ito duman sa kunyan sa Commission on Elections, Second Division, bako. Now, on basis po kan pag-file na ito kan petition to deny due course, is ito pong so desisyon kan ombudsman na pahali baga sa pwesto kay Governor Noel kay itong suenot niyang pagkandidatong gobernador na nanggana baga tabi siya. Suenot pang pagkandidato niya kay ito. Igo baga dumaning kaso sa ombudsman na isinaangat kontra kay Governor Noel, so enot niya kay itong kandidato na nanggana nga ni siya baga ano. May isinangat bagang kaso duman sa ombudsman na ang nature kang kaso itong so pagdara niya kay Engineer Ibo hali sa City Engineering pasiring sa Provincial Engineering Office. Pinag-question na rito sa ombudsman and igwa ka ito ning desisyon sa ombudsman na guilty si Governor Noel kaito. Na dapat ito ginibo na so city engineer dinara sa provincial engineer nagi pang provincial engineer. Dua ang posisyon, kumbaga second, duang posisyon kumbaga ano. Piga po na secondment. Yan. So, nagdesisyon kaito sa ombudsman. Dahil nga niya mapupwedean. Ang penalidad nga taginibo moan so sa imong pagkadiskwalipikar sa pagkapot nin elehidong pwesto. Bako, Governor kay to si Noel. So enot pang eleksyon bago sa 2025. Now, inapilar baga ito na Governor Noel. Bako, inapilar ito sa Korte de Apelasyon nakakuha baga sinda duman maning desisyon na pinag-revise kan Korte de Apelasyon na bako ngayang sa pagkatangkas buda perpetual disqualification to hold public office ang dapat na sentensya, kundi suspension siya na for 1 year. Yan. Na-revise so decision kay ito kan ombudsman. So, initial na decision kan ombudsman, perpetually disqualified ka to hold public office.
referring to Governor Noel Rosal, itong suenot niyang pagkaputan turno niya bilang gobernador. Okay, so maliwanag na ito sunaging basihan kan pag-file nin petition to deny due course kan nakaaging election 2025. Sabi duman sa petition, dahil nga nindo pag-akseptaron, anday pag-aktibaran, taigwa ngaya, nin desisyon sa ombudsman na dahil dapatan magkapot nin pwesto, ano pa man na pwesto perpetually. Now, during that time, tabi, na nag-file sa kang COC, si Governor Noel Rosal, dahil tulos yan na aktibaran ka na Commission on Elections. Kaya baga, nakakandidato si Governor Noel ining so 2025 election, which subsequently nanggana pinagproklamarin mo niyan gobernador ng ani. Yan. Now, ang sabi duman sa series of events sa pasunod-sunod, dahil ito na aktibaran during kang campaign period sa kung na matapos o eleksyon. Kaya, luminuwas o desisyon, ngunyan pa sa nang nakaaging simana, baga mga simana, na nakatukaw na si Governor Noel Rosal. Yan. Now, ano suya unduman sa petition to deny due course? So, basis. Iya unduman so basis na material misrepresentation. Kumbaga, dahil naibugtak duman sa iyang pag-file kan sertifiko di kandidatura, so tamang informasyon na pinagahagad kan gobyerno, tanganing makwalifikar ka as candidate. Ano itong informasyon na pinaghapot dyan sa pag-file kang COC? Ang hapot duman, igwa ka ngayon nin kaso na convicted ka sa arog ka ining mga asunto, yan. Duman pinag-questionar ito kan nag-file kan motion to deny due course. Na ibugtak duman, basado da sa record, dainin kaso na convicted si Governor Noel na ang penalidad, disqualification to hold public office perpetually. Kaya, Comelec 2nd Division nagdesisyon, sige ngaya, tama ngay ining petisyon na ini, taso pinagtao ngay sa tong informasyon, basado duman sa pinagahagad na dapat na simbago nakahaputan pag-file kan COC, daipo na itaonin tama. Yan. Kaya, ibinasura kan Comelec 2nd Division, so kandidatura mismo ni Governor Noel Rosal kan eleksyon 2025. So gustong sabihon, bako siya kandidato ka nakalihis na eleksyon. Ang problema kainita, ang Commission on Elections paano, haloy magdesisyon Yan. Maski nakapendyente na itong petition to deny due course, haloy madesisyonan sa agkod na nagkarampanyahan na, nag-eleksyon na, nangganan na su person ng pinag-questionar, kaya dyan nagkakaigwaning kariribukan. Ta ibinoto ito kan tao, for all legal intents and purposes, kandidato siya kaito, taday pa man na-desisyonan. Now, igwaning TRO kaito tabi na nagluwas. Itong TRO tabi, so temporary restraining order, it refers duman sa pagpupugol po sa Comelec, taso Comelec baga kaito kan election 2025, igwanin nagluwas na resolusyon o direktiba na sumay mga pendyenteng kaso for ang penalidad, disqualification to hold public office, sigo mga pendyenteng kasong araw kaiyan, dai na isasabay sa listahan kan mga makandidato kan nakaaging election 2025. Ngunyan, nakakuha ka ito ning temporary restraining order sa grupo ni Governor Noel. Pag sinabing temporary restraining order, para mientras na pigpupugulan ka, na dai mo gibuhon an araw ka ining bagay. Ano itong pigpupugulan na ito tabi? Pinugulan kan TRO,
So direktiba kan COMELEC na day ipagsabay si Governor Noel duman sa listahan kan mga kandidato kan nakalis na eleksyon. Kaya baga nakakandidato siya. Iyon sa TRO na nagre-refer duman sa pagpupugol sa COMELEC na day ipagsabay si Governor Noel sa listahan kan mga kandidato. Okay, now, ang TRO iyan, day nagre-refer po, basado sa pagkipag-ulay niya sa mga abogado, day nagre-refer sa presenting decision na iyan ngunyan kan second division kan Commission on Elections. Separate na TRO yan. Now, ining desisyon ngunyan da kan second division kan COMELEC, this needs another TRO na naman. Yan, ano po? So, iyan po, tabi natata nangyari. Now, kumo, balikan ta na, kumo, so, kandidatura ni Governor Noel Rosal, sinabi kan COMELEC second division na, dahil na po pwede. Gustong sabihon, bako kandidato si Governor Noel Rosal kan nakalis na eleksyon 2025. Anong mangyayari duman sa mga boto? Ang apod kan COMELEC, stray, daing say-say. Ta in the very first place, bako siyang kandidato. Yan. Iyan po, so desisyon kan COMELEC second division, which is appealable naman sa COMELEC unbank. Sabi baga nga ni kang grupo mandara Governor Noel, we will appeal. Ang apod kan, motion for reconsideration. O, nadagog tabagan duman sa entrevistaman kay Governor Noel Rosal, ma-file si daning motion for reconsideration, tanganing ma-reconsiderar. So, desisyon naman na ito kan second division kan COMELEC, pero ang madangog na kang kaso, so kabilugan na po kan COMELEC. Bako, yan. So, kabilugan na, so unbank. Yan. Now, daiman po, may nagbuto man ba ka nagkaaging simana, may pahayag man sa kampo ni dating Governor Joey, dahil man si Governor Joey nag-file ning ano pa man tabi na kaso manunungod sa nakalis na eleksyon na ini na 2025. Wara po ning ipinag-file, dainin kamot, dainin pakiaram, dainin deber si Governor, dating Congressman Joey Salceda kan second district of Albay sa mga pangyayaring iningunyan tabi. Wara siya kaaning kung ano pa man na pakiaram. Dahil nga ni ibaga ning ribok-ribok sa Facebook mga post kung dahil ibaga hinayaan niya sana kung ano so nangyayari because dahil man siya bako man siyang involtong partido dahil man siya nag-file nin kaso kontra kay Governor Noel Rosal. Nothing on record officially. Dahil siya nag-insinuate, dahil siya nagsugo na may magkaso in behalf kay Governor, kay Kong Joey, dahil po. Personalmente, dahil siya nag-file, dahil po. Nagsugo siya, dahil tabi. Hinayaan niya lang iyang tabi. Kung ano so mga nagyayari na, kung may nag-file man dyan, kung dahil siyang pakilabot si dating Congressman Joey Sarte Salceda sa mga nangyaring ano niyan tabi. Ano po? So yan po in a nutshell. Sabi man nga rin ni Congressman Joey, hayaan lang na ang lay ang magdalagan. Dahil ngaya ako kaanin deber dyan. Tabako man akong partido na imbulto dyan. Dahil ako nagsugo kung siya magkaso. Dahil ako personalmente nag-questionar sa kandidatura ni Governor Noel. Kaya dahil siya nang pakilabot dyan si Congressman Joey dati wara ning ano pa man na papel dyan si Congressman Joey Sarte Salceda. Ano po? Now, iyo po yan in a nutshell kung natata nangyari naman po na suspension o kaya disqualification ni Governor Noel. Bako po ini bagong kaso. So kaso pa ini kan bago mag-eleksyon na ngunyan lang pinagdesisyonan kan Commission on Elections. Kaya nagkakariribok taigwa na po ning napoproklamar na diskwalipikado palan pero nanggana dapat ko tana ang COMELEC man pagbay mga mina-file ning arog ka na petisyon mati ko na duwang simana, tulong simana, desisyon ng tanganing dahil na magkaigo ng komplikasyon pa. Kaya lang, dahil kitang magidibo, tego kita ning rules of procedure, na dapat sunodon. Tabi? So yan, an manungod sa bagay na yan, I hope na in my own little way man tabi,
na explicar ta procedurally kung ano nangyari manungod sa bagay na yan. Ano po? Bako po ini bagong kaso. So kaito pa ining kaso 2025 na bago mag-eleksyon, ngunyan lang ipinaluwas ang desisyon kan COMELEC. Salamat kan sa inyong pag-antabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Ang masunod pong mga programa, dahil magdangog, News Director Magdala, ako po si P. Fernandez. Salamat, maray naga.